Yn y gegin fan hyn, mae Elwen yn cadw cwmni ni heddi. Neis dy weld i to. O, diolch. A ti'n mynd i arbed bach o arian i ni nawr, achos ti'n mynd i ddefnyddio pethau sydd dros ben. Ydw, dyna di syniad. Mae ddi llun, dydy nos lun, gan obeithio falle byddai'n rhoi gwylwyr gig ar ôl S2. Be gathom ni oedd cig oen Cymreig, fel ydych chi'n gweld y fan hyn, a wedyn mae gennau chydig ar ôl. Ond fe at y cig, ond dwi jyst eisiau sôn wrthych chi beth sydd gennau fan fama, bod ni'n mynd i ddefnyddio dipyn o lysiau yna dros ben, dwi'n licio cychwyn o ffwrdd gyda rhyw sylfaen o nionod a cennin sydd gennau fanna. Dwi wedi rhoi un nionyn mawr a dwy gen hunain, a jyst i ddadalio, fel da chi'n gweld. Okay. So, at y cig, fel dwi'n dweud, y cig oen gwych o gyda ni ddwy. A hai mi gyfadde, mae hwn yn lot dros ben. Dydy o'n i bach yn fi'n ddwy. Mae'n gadael am fi'n gwybod bod fi'n dod yma. O'n i'n dweud, o, da chi wedi cydig yn y gig. Neu fel arfer. Ddim yn cael mwy. So mae lot ar ôl, dwi'n siŵr. Ond dyna di syniad hwn. Mae hwn yn gweithio neis, wrth gwrs, gyda cig oen. A dwi jyst i torri o fyny. A beth sy'n gyfle da, da chi'n gallu trimio i ffwrdd am bod y cig o noer. A wedyn, bod fi'n awgrymu'n yr eisiau faint, i chi gael, yn amlwg mae'n dibynnu, does am rheol efo'r eisiau yma na gwrs. Diolch chi roi hynny sydd gyda chi. O, sorry, jyst helpu chdi. Ia, lyflu, gwych, oce. Dod at y llysiau, a ddwy o gyda ni, rhain dros ben, ac yn aml iawn, dwi'n meddwl fysa pethau fel un yn cael eu taflu mewn rai tai. Wel, sy'n ni'n diolch yn bigo moron yn oer. Sy'n ni'n mynd bita'r brocoli yn oer. Sy'n ni'n mynd bita fo'n oer, ond chi'n gwybod, mae'n neis yn didi, a diolch bwys be lysiau gyda chi dros ben, ac os ydyw jyst mymryn llia fel yna, fewn a fo, pidwch y taflu nhw, pidwch y gwastraffu nhw. So nawn ni roed y brocoli fewn. Mae'n edrych yn neis yn y ffrympan yn barod, ynddo fe? Mae'n edrych yn lliwgar neis. Mae o'n flasus iawn, pys, dwi'n deadol o, dwi'n gweld pys yn newid i lliwn ofnadwy yn dydyn os da chi'na, ond os gynnach chi beth dros ben, gret, ond mae hein yn rhoi sydd wedi'r hewi. Reit. So, di hein heb gael eu coginio o blaen. Chos chi'n, talwn ni fewn wedi hewi barod, chi? Ia, cos dyn nhw'n digyn mynd hir, ac yn amlwg mae hwn i gyd yn gorau cnesu drwodd. Gan bod gynnau gig oen, rown ni rosemary a ddipyn go lew o rosemary. Un gair o gyngor, os da chi'n wedi bod yn rhoi pyr y halen ar y llysiau, yn barod ddoe, pidio rhoi mwy yn amlwg. Ie, wrth gwrs. Neu da ni'n deddol, a dwi wedi rhoi, ac ar yng nghig, dwi'n deddol ar ei pipidu ag ati. Dwi ddim yn mynd i rhoi mwy rwan. So dwi'n eich bach o thyme fresh, a dwi wedi rhoi rosemary. Neis iawn. Ti'n ti wedi defnyddio cig oen fan hyn, fydde hyn yn gweithio gydag unrhyw gig, so ti'n dweud, ti'n bo? Bydde, mi fydde fo, gan amlwg rwan stoc, dibynnu beth i'ch cig chi, sa chi'n rhoi falle stoc i fynd gyda'r cig. Dweud eraidd ham neu rhywbeth felly, sydd wedi reid stoc llysiau. Ia, dyna beth sy'n ei reid, a bydde hwnna'n gweithio neis hefyd. A wedyn, os da chi eisiau fo fod chydig bach yn drwchus, fedrwch chi fod yn rhoi, chi'n gweld gronynau grefi yma, a troi hynny, mae hwnna, o bwrach byna rei bobl efo grefi ar ôl, chi'n gwybod? Ti'n gallu rhoi hwnna mewn hefyd? Bysech. A wedyn, dod o fwy fyny ferwi wan, so da ni wedi troi hwnna nôl i fyny, neu dwi wedi reid i ffwrdd? I ffwrdd. Reid o ffwrdd, reit. Dod a hwnna nôl i fyny, di dalon yn na fo, gret. So da chi'n neud hynna, dwi'n di ddod at be dwi'n di reid ar y top, sef tatws. No, mae hyn yn rhywbeth i ni yn dieddol o goginio gormod. Ydy. A da chi'n gwybod be, ddwy, hai mi gyfadde, nes i ddwy badell o datws, oherwydd oedden ni eisiau mash ddwy'n tu ni, a reid i'r hostio, ond be nes i ddim pryd o pilio mwy, fel bod gynnau rei at heddiw. A dyna beth eto fedrwch chi'n neud, chi'n gwybod, meddwl ymlaen llaw ar gyfer y noson wedyn ynda. A beth sy'n wych am y dan bach o gig yna sgynna i, mae gynna i chydig bach dros ben eto i gario frechdan ar rhywbeth. So, sa gynna chi'ch tatws, beth bynnag sy'n da chi di sleisio fel yna. So, da ni rwan, cymryd bod hwn wedi berwi. So, beth yw'n berwi hwnna? Modi berwi, ddipyn glewn, dydy. A wedyn ni fewn i ryw fath o ddesgu, meddyliwch am y maint priodol. So, dwi'n gobeithio bod hon, mae gennau ddipyn go lew o fwyd o fan hyn, yn oes? Nw'n mwy na chi ddisgwyl. Sa'n ni reit hapus i fita hwnna, fel mafes, o ti'n misio, ti'n mynd i'n pellach na hynny? Na. Ryw gawl bron iawn di. Ydy, reit. Yn amlwg, sy'n ni'n cael gyd i fewn. A dwi jyst yn ddangos yn sydyn iawn, cyn i ni fod yn profi un. Sa'n ni wedyn yn cymryd y tatws yma ar hyn ar y wyneb. Ac os ys gynnach chi ddigon i fynd yr holl ffordd drosto fo, wel, gret, chi'n gwybod. Dwi'n siŵr sy'n gynnach chi, mae tatws yn mynd yn bell i gwneud fel hyn, yn dydy. A mae gynnau i, so swn i'n cyfro fo fel yna i gyd,
Wedyn, be dwi wedi wneud i rei fwy o flas ag i wneud o'n neis, dwi wedi wneud fel y cymysfa, da ni'n wneud caws pob, fel o rabbits. A wedyn, sa chi just caws, bach o fwstad, a wedyn cwrw, a neu past, a wedyn rhoi o dros yr wyneb gyd, a gan bo hwn di berwi, sa chi rhoi hwnna dan y grill wedyn. Ga'i jyst ofyn i ti, wyt ti'n torri'r caws neu ni doddi fe? Ti jyst yn ei dorri fe, gritio fe felly? Ia, di gritio fo, a wedyn be dwi wedi wneud i jyst gymysgu efo'r cwrw. A dyma ni. Wps, cwrw. Y cwrw, jyst bob... A ni dde heb dwtio dropyn, cofiwch. Na, na was, y cwrw yn dydy. Dyma ni. So da chi eisiau pasio? Hwna'n edrych yn neis. Gywch chi ni weld. A nawn ni godi, just cornel. Dyw hwnna ddim yn edrych fel pryd eildwym na dim. Dyna dwi'n deimlo, na'n hollol, dydy o ddim. A hwnna rwan yn bryd neis yn dydy. Na, ri chydig bach i chi gael. Ffordd gwahanol chdi O, diolch yn fawr ti. Dwi'n meddwl fydd o'r hyd boeth. Na fo. Na ni drio. O, gen i weld o'n. Ond rhywbeth syml, chi'n gwybod, ond blasus iawn gobeithio. O, waw. Neis yn dydy. Hwna lyflu. Mae hwnna'n neis. A iawn neis. Diolch Alun. Diolch fawr ti. Mae hwnna'n neis iawn. Diolch.